Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maremu Soninko, o kuyinden ŋa kati tirinkandanan su kahumanten ŋa. Donc, kuyinden dangen palle, watini MC Soninke, alhamdulillah, ke ga na xa émission préférée ŋa. Donc, tenenŋe su ga di, sunxaso ke noxondi tenenŋe su ga di, 11 heures pile ɲani, a ga jongene, sunxaso ke noxondi, inchallah. Donc, ken dangen palle, donc, soro be no xa be gano, i ga di kitun kini me nanti wa, ou bien i ga ra ŋa ɲa wutu nanti wa MC Soninke demana. Donc, MC Soninke numéro ke be ga demene, ken ni 07 25 19 91. An da hamani, donc, MC ke o gano kitun kini me, i be se ko ŋa ni kamo ile an na waray, donc, a no permettre o na katina MC ke tuga, an ponta an da hamani bada nanti nan an da hamani. Donc, awa kutu ŋa tugana o ko halle ŋa halle. Donc, ke a no watina ga dangana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Que je vous rappelle ces paroles de l'Éternel, s'adressant à ses fidèles. Écoutez, elles sont si belles. O maremu sasa kundu, a xa émission ŋa wa joppene, sasa, sasa kundu, sasa, sasa kundu, a xa émission ŋa joppene, inchallah. نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الأجلاء ومن استنى بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، إخواني في الله، wa be su kuɲini, awa, i ga taxu dingira be, awa, tirinkandanu, o kuɲinden katti be su yi, i go do yaxare, lemine a do xirise. Xasatan o xaramoxonu, o wi kuɲini, kubenu gori nalli wala hallaqun kiɲandi Soninko lemun ŋa. Awa, wala hallaqu kini Soninkan xannen di, kuda o goro o dinan pamunu, o ɲa moxo siren kamma. Sere su gono, an ga ɲini an ga na xara, moxo wo moxo, il faut que dina ke an ɲanga tan xannen di. Ken xani ho ayi, a wo seren demana moxo siri. Comme o ga na taxu kundu na ko Soninkan xanne ke di. Ho gabe wono, a ga na ko arabun di, mukana ŋa yi. Ga na ko français ndi, mukana ŋa yi. Xa na ka ɲime xanne ke di, an xoro xanne ke. An ga ba Alla maxandini, ho ho nta danginan taron. O Alla ɲaagana kebe go konni, a ra na famuyen kinoyi. Inchallah. Ken ga na buguno, inchallahu, o kuɲinden katta a ba serubenu xa yi, a ba i go demande ŋa Alla, na émission ke tuga. Kuɲindi xoren ŋo walla katiya. O na ti a ra no ri tanga ya Rabbi. I go kebe dépassene, Allahu subhanahu wa ta'ala na tu. A ra no ri tuga a ra na barke saga batten. Ken ga na buguno, inchallahu tabaraka wa ta'ala, Soninko a xa émission ke, o wa, a ba, ustaz benu go yere, inchallah, i go rini nalli, wa mundunu be su maxa na duwawu ɲa, kun ustazun da Allahu subhanahu wa ta'ala gi dallandino kitten ŋure moxo be. Na sabu ɲa, sere be a go gilli nalli, na taxu, ni gollen toxono, na hincu toxono, nalli Allahu subhanahu wa ta'ala jatinda. Nalli nan dinan kiɲandanŋa, ndan cimma sere su, Alla nta ken kamanen tukana. Ko Alla ɲaagana a ra nu dallando wure, a ra nu ri tuga, illa muso ŋa na dallo di duku. Ken ga na buguno, inchallah, o ustazi be go yere, inchallah. Xaramoxo, Ustaz Musa Sakho, gotini ken do Bala Touré, Imam Masjid Taqwa, o da ken ɲa do me lenki, inchallah tabaraka wa ta'ala. Ustaz, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, kore moxo gon basunte. Walla tigana, alhamdulillah, yaxarun do lemunu. Toro sunte so a ga kuɲini. Machallah, alhamdulillah. An cireri. Na ga suruɲi, inchallah. Alhamdulillah, walla tigana. Arno da ga gemdi sahaba, inchallah. Amin, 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 inchallah. Ustaz, inchallah, komi, koy danginte ke, o ɲi wala hallaqe di, wala hallaqe ke be na han xoore ɲa ni moxo siri, waxatin cudi, wa xasatan wa hay garo, waxati ke be di, ken ga ni hiju ŋa la hallaqe ŋa. Wala do ke be go a Makka xibaaren di. Inchallah, o ɲa munda, o na na xoore kita ken ŋa, ko wala hallaqe danginte ku, o ga seha kama moxo be. Inchallah, Alla ga na duŋe. Warni sehe fasan taxu be ga Makka gollundi ŋa ni. An ga na golle be dabari, an ga baraji be kitana di ŋa ni, inchallah. Alla ga na himbe nondo da ŋa ni. Wa munno Alla maxa, a ra na hobo o sondomen di ŋa ni. Na ro terinkandanon condomen noxondi ŋa ni. i ga hamunu hamu kitti moxo sire, inshallah. Inshallah. Be wajunden pona hanten xani kenye, an ga na ko, nan giri sondome, kat sondome yani. Arni Qur'an di, arni ɲa khalisatan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tabaraka wa ta'ala, wa mare muncu to agullo na ri gadi, nanti, wa xaso ɲime ga kara, inshallah, demande ga na sere be maxa na émission ke na tugandin xibaren ŋa. Awa, allo xindini, awa na, awa demande ŋa ra, Airtel Money numéro ke, 07 25 19 91. 07 25 19 91. Ke hay, awa, émission ke numéro ŋa. Inshallah tabaraka wa ta'ala, wa, awa, linin xayme walla, awa, tirindinde ga na sere be maxandini, Komoro ustazi ŋo dome keta, ustazi Musa Saxo, wa tirinde ga na sere be maxandini, allo xindini numéro ke, wa allo xindini 88 17, 88 17. Sere be an ga manu kube ham dinandi, inshallah tabaraka wa ta'ala, woro ustazi be go domere, allo xindini ke numéro, a goro kitene na, awa, an ke sunun jaabi, wonote ar nura ga sugimundi sahaba ŋa. Ustazi Saxo, inshallah tabaraka wa ta'ala, wa lini ŋa, wa walla hane, parce que gonu, awa, waxati loxoyen sabuda, waxati nu wala halla kunŋa ɲana, inta kiɲe, waxati nu gadi tirindinde ŋo seru gonu noxondi, awa, kun tirindi do inta kitene ni kiɲandi, ke sabuda wa, awa, lini ŋa la, be su garo xirindini moxo be. 88 17. Sere be ga ma ken kita, i me ga lo xirindini. Awa, émission ke numéro ɲime, 07 25 19 91. Inshallah, ustaz, تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. O Alla tigana, Alla kebe gani tage honcu kaman. Hoho su gadi, a su kaman na ken Alla bane. Subhanahu wa ta'ala. Wa munna ken Alla maxa, a no dema, o ga golle su di ŋani. Wa munna ken Alla maxa, o no dema. Wa munna ken Alla maxa, a no tanga, a no kisi. Bakka gollu buru be no gi dabarini. An da ham. Junubu tangollun be no gi dabarini. Wa tangay mundu ɲana ken Alla maxa, a no kisi bakka ken cu golle. Amin, amin. Ho gani kutande ɲa, a no kisi bakka. Amin, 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 amin. Wa munna ken Alla maxa. Kandan posire ken na ken Alla maxa. Yalla Alla gani ke da xa kuncu kanda ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Yalla Alla gani da xa kanda. Amin. Alla gana sere be xa wara, a gana cankundi, siren tanu ŋani himbe gara nan kanda. Yalla Alla gan tora wara. Amin, amin, amin. Yalla Alla gan tora wara. Wa sedi nanti bat kamani suntano ti tongu bateyi, maganta ta ken Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa sedi ni xa, nanti Muhammadu, a ken Alla xey fare ɲen, a ga da xey katta tagi honda mancuya. Jinnan do hadamarenme. A banani xey fare ŋa Alla ga da xey katta jinnan do hadamarenme cuy. Bat, wa munna ken Alla maxa kisen do nema. Arna jidi ke xey fare senne kamma. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. اعلموا عباد الله أن الحسنة في مكة ب100,000 حسنة في غيرها. Marem. Allahu akbar. Ken koto digamen bugu, hijun xibaren. Hijanu ŋa xawana kebe dabari. Gelli gana giri i girranga. Gelli gana hijun ŋa nenguti kati gadgana. Allahu akbar. Nan daga wara ma hijun gollunga ɲemene kota kebe. Alla gara himbe nondo dangani. O da ken kon. Yala hummaw. An ga dagana dingira kebe. Dingira barkante ɲan. Dingira barkante ɲan. Dingira horomante ɲan. Dingira kebe. An gana Alla ɲaga. An do anunga jaabi. Allahu akbar. Yala hummaw. Ken xa golle la wa ɲana. Koy no kuntanan golle ba. Kullanta ɲana bane de. Donc keno tu Omar mu. Ko mo waxana tu. Nanti na hosire ndabari Makka ɲe ke kamma. A gemme 100,000 hosiray a tanandi. Allahu akbar. Sere be an gana golli siri bane dabari yere. Manda dabari Mali ɲeti. Manda dabari no kutana. A da n ga ra ken golli sire me dabari Makka noxon di ŋa ni. Makka xalle ken pasay ti 100000 tayi. Allahu akbar. 100000 ta. 100000 ta. Wa sayyi'ata kadhalik. O buren xa na kundu ɲa yi. Sere be an ga na golli buren dabari yere. A da n ga na dabari Makka. I nta bana de. Fo ko na ke ɲa ham. An na horomanton kun pasa. Wala. Alla noqu horomanto. C'est-à-dire Alla silamaxun gingen cu. A tagumancan cu. On xawa na su daro. Surtout Makka. Allahu akbar. Parce que Alla ti, "ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." من تقوى القلوب. Sere be ga na Alla batiranu, n tagumancu, Alla gingu, an ga na kun tanga. Ken na gelli sondomen ŋa lankanne. Allahu akbar. Donc, sere be ga da na golli bure ɲa no ŋa ni. Alla da kono dangana Qur'an di. "ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم." Nda. Sere be ga na ramundu na golli bure ɲa dabari Makka ŋiyen di ŋa ni. Golli bure ken ga ɲa golli bure su yi. An ga xempera dange dabari, golle dabari no ŋa. Alla ti wa ken kamantenŋundi mini gelli yangan xate ho bumbunde. Ken da wa ɲaana ke duna da, a ra wa ɲaana laxara kota. A ra wa ɲaana hilli su. A ra wa ɲaana hilli su. A na yangan xate, a na yangan xate laxara. A ra wa xas dabari. Donc, ken ɲa ni himbenu ga daga na Makka. I ni killun toxo i me di ŋa ni. I na tu nanti ga daga dingira kebe. A do dingira kutu da bana. A do dingira kutu da bana. Dingira ni, dingira senne yan. Dingira ni, dingira horomante yan. Dingira kebe sere ga nta sere kalli. Dan baxu sere la karanta ɲa. Dingira ni hara yitte nta kuti. Hara yitte xa ya nta kuti. Dingira ni har na walla mpunta walli. Nta walli. Donc, ken paxati ŋa, xorom maxa sangati kun dingira ŋa. An da hamba. Parce que dingira no wani, batana su, an cabati dingira ni no ɲa. An ga na non kita xon. An paxiren nan taxu, an killun nan taxu, ken nan ga na ken noxun na kita. Dingira ni wahayu nga yanqana faren kamma ken noxun na. Dingira ni wahayunu nga yanqana. Nan giri gelli kampato ɲi, kampata ɲerundindi ŋa ni. Nan giri gelli Alla yi me noxun ŋa. Na ɲanqarini ma kata xefari ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ɲa ken dingira yi. Dingira horomante. Alla yi me an da horom. Donc, xefare be ga n pasanŋunta hadamarenmen cuyi. A ga n pasanŋunta xefaren cuyi. A ga n pasanŋunta tagehon cuyi. A bogu ken noxun ne. Ken ga ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A shafi. Ke ga ni xanjondana, xanjondana. A ga xanjondini komon da ŋa ni. Alqiyaman can kota ŋa. Kota kebe. Nuxunten cu gi nuxu hon ŋa a ga sedini. A gi nuxu hon cedini. وتذهل المراضع. Sugundin dano ngi sugundi holla gana na bugi kombo ŋa na sedi. Alla da ken ko da Qur'ana noxondi ŋa ni. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Alla ti komo xa kanu Alla, hadamarenmu xa kanu Alla. Xa kama, xa kana xa kama ŋa. An da ham. Kota kebe, kota be sarallayen xote ŋa ni, dinanta kota ke su yi, ke ŋa ni alqiyaman can kota ŋa, ke ɲa sarallayen xote ni. Ken carlayen ŋa na ri, a muxun kutu ŋa na ri. Hoho su ga ni noxunte ɲa, kebe ga noxondi ŋa ni, an ga sedini. O da ke ŋa da har duna di ŋa ni. Noxunte ŋa na kanu moxo yigo di ŋa ni. Kebe ga noxondi a wa, a wa lora ke ŋa da gelli duna di. A walla da ken ko da ŋa ni, na ti laxara kota saralle xote ŋa na ri. A singire xote ŋa na ri. A muxun kutu ŋa na ri. A kanu xote ŋa na ri. Ken kota ŋa, noxunte ŋa, hoho ga noxondi ŋa na wa sedi. Allahu akbar. Hoho ga n kitten da munguna. Sugundin dana, kebe ga n kombo ŋa, an ga raga na, an ga sedini. Allahu akbar. Mais duna heti ke ŋa de. Duna sugundin dana. Kibari nga xoto xoto. A ga na giri a ni remme ɲa jabatini hana na sedi. Ana ke ɲa ni hoye ŋa na. Alqiyaman can kota n peti ke ŋa de. Alqiyaman can kota ŋa sugundin dana. Kebe ga n kombo ŋa na sedini a ko. Be suruna, be suruna ta. An na hadamarenme ŋa lantino xa sulante ɲa. A na xa sulante hede. Kotan xoten cababu dangani a na ke surti. Go tikita kana o sire. Arno kisay. Arno tangay. Donc ken paxati ŋa. Ken Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wo munda Alla maxa kisende ne marna jida kam. Amin, amin, amin. وحسبك يا مك. Makka. Ke debi horomante, ke debi barkante, ke debi senne. A wasanke Makka dangani. Alla me ga kuna tanke Makka yi. I Qur'ana xore ke noxondi ngani. A ti manati wa tini wa zaytun wa turi sinina wa hadha al-balad al-amin. A wa ti ke Alla. I kuna ti tini ɲi tenga ado zaytuna. Ado ke Turi Sina gide ke. Turi Sina gide. Nabillahi Musa, Alla ga da diga ma lemma ko no ku kebe. Gide kebe da Alla ti kuna ti ken xay. Awa i kuna ti ke debe xay. Haqira taxe debe ke ngani Makka. Makka ya. Allahu akbar. Ke ɲani faren care debe. Alayhi salatu wassalam. Faren care rey. Makkan ke ɲani. Alla me nda na sona tende bar na rak tendi ngani. Nanti Muhammad an ke mbugu ke debe adi. Allahu akbar. A ti wa anta hillun bi hadha al-balad. Muhammad an ke ni ke debe dunke ɲa de. Makkan ke ɲana ŋa de. Alla me nda ken dabar. Allahu akbar. Donc, ke no marem. O na tu idha kharaja al-hajj min baytihi wa adrakahu al-mawt qabla al-wusul, faqad waqa ajruhu ala Allah. Allahu akbar. Hijana. Sere su an ga bugu Alla kille ɲa. Hijana bane hede. An ga bugu Alla kille ɲa na Alla mundu, an daga nte misiden di, an ta daga na salliya. An dan cadi jella gan kan noxondi ŋa. Tanga daga na misiden di. Sallen na maxa ɲa an palle. An ga katta misiden ŋa kallen da ɲi. Qad waqa ajruhu ala Allah. Allahu akbar. An ken baraje ŋa ale, an Alla kamma de. Donc, haqqe ma koni ken ŋa. Haqqe sunta ken ŋa. Alla me na Alla me bane na. Alla me na ken tu. Allahu akbar. Sere be, an dan ci ɲetu. Nan tanga de na do kurallemu. Kallen da ɲi killen di ŋa ni. Faqad waqa ajruhu ala Allah. An ken baraje an tuga do ken na Alla kamma de. Sere be, an da moxon curondi, nan ɲo kunŋutu, nan care, nan tanke daga na hijira ɲa. Kallen da ɲi killen di ŋa ni. Faqad waqa ajruhu ala Allah. An ken kaman baraje, an tuga do ken na Alla kamma de. Alla da ke ko da Qur'ana ni. Musonu yugo no ŋa, Alla ma duŋe na kun pakke ko. Pakke, sere me nta kun pakke tu, sere me nta kun me, Alla me bana na kun pakke. Alla me bana na ken tu. A ta muso ŋi ke Alla maxa ɲeme. Wala. A ti, "Wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, thumma yudrikuhu al-mawt, faqad waqa ajruhu ala Allah." Allahu akbar. A ti sere be ga na bugi kan noxondi ŋa. Here gana gana. An ga Alla mundu. An ta hoho su mundu ma Alla bane, ken ga ɲa kille su. An na Alla bane mundu. Sage xadi kallen da ɲi ken killi bana ne noxondi ŋa ni. Faqad waqa ajruhu ala Allah. Ken kaman tuga do a baraje, ken na Alla kamma. Ya, Ustaz Sakho, ken no kunne kundu. Ŋam dana tirindinde go dabari. Parce que nda mugu, awa, i digamu ŋa, i gonu xawatin tire, ti sere be ga na daga hiji, na li ta ga na ri, ta hiju ŋa na daga su, tanta wu kita. Soninko ŋa ken konno, mais ken pe di tonŋu. Tonŋu ŋa ni kebe. Hadamarenme, Alla ga da no ndanda ŋa na ga da hiju no ndanda ŋa ga hiji. An ga ri, an ken na Alla ɲa ga wugille ɲa. An ken daga ta bane. Alli. Aha. An ken kara. Yala ta hillandi wa kitta an ken maxa. Ay, ta hillandi xo nta kitte. Est-ce que ta hillandi wa kitta an maxa? Ta sikandi wa kitta an ken maxa. Ken ɲa. Donc, an na Alla ɲa ga wugille ɲa. An ga ra ta gabe kitana an ga daga na hiji. Alla ga yanpana maxa ken ta. خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Donc, soron po sire, sere be wunga gilo, a gollo xa ga siro. Parce que ina wo toxo ku digamu xa konni. Donc, fo ko na ken ɲa tu. Bo yaxarin xasu yugo do, yugo xasu yugo do. Kun ga na daga, kun xa ti, ti kun tara hiji. Ti kun ga na daga tanni kalla. Ti i gonu xa bara daga ɲime, ti ga na daga i kalla. Ay, ken pe di tonŋu. O na Alla ɲa ga tan, Alla ga na hiju ɲaŋo da. A na wugille ɲaŋo da ŋa ni. A na golli suru ɲaŋo newndo da ŋa ni, o ga ra ina kunda bari. Ye ken di silamaxu ke gondomon ku karagi su, i sunu wajibi ɲe, xo hiju ŋa ni. A sunu wajibi ɲe, xo ken di sallen xa ga na daga an ta wu kita ba ma, masumu xa ga na daga an ta wu kita. Donc, ken ɲa ni, arna fame. Donc, ke digame jaga ke ti tonŋu. Parce que ken pe ti tonŋu. والحاج في ضمان الله. Hijana. Hijana. Ken na Alla me korosinde ɲa noxondi ŋa. Allahu akbar. Alla me garanti noxonde, a na ken ɲa noxondi. Waxati ke be a ga bakki konpen noxondi ŋa ni. Ma Alla ga sagandi ne rine na li kati korenŋa. Allahu akbar. A na Alla garanti noxo ɲa di. Allahu akbar. Hijana xoni. Kome be ga na hijun ta, an ta sangana tay. Langa bugu an kan noxondi ŋa ni. Manje ngan cagerini, an na Alla korosinden noxo ɲa di. Allahu akbar. Ken ni garanti. Alla me ndan garanti ŋutu. Mangan cagerini. Kattan kuren. Garanti men Alla ti sere be ga na buyi konpen noxondi ŋa ni. An ga ra hiju ɲa ramundu. An ga na kara. An tuga don na koy. A ni ke Alla. A ni ke Alla. Donc Alla nda an garanti ŋutu. Mangan cagi kattan kuren ŋa, ou bien ken ŋa mangana fati. Non. Wa da'watuhu mustajaba. Hijja nan duwawu, a jaabinte ɲa ni. Ya ken da, saxo, ku benu ga na daga an pa konni dangani, i na duwawu ɲo. I na duwawu ɲo su dangani. Maxa mungu do de, i tarunŋo xannen do. I na duwawu dangani ya. O ku xa benu ga ma kita nan daga. Alla ga nondi no xa dangani, o xa ga daga na moxo kebe. I na ken ɲa duwawu ɲoŋo xa dangani. Soninko ɲimenu su tangana tin toxon xiri de. Nabillahi Ibrahima xirindi déjà. An ke xiri de, an ke xiri. Aywa. Nabillahi Ibrahima xirinde ke halle ke, an ke xirinde ke xoni, ke ta xusuru xa, an no dema du duwawu xoni. Parce que an ga dingira kebe, an na dingira yi, dingira kebe duwawu ŋa jaabini. O da ko diga mundi ŋa ni yere. Noxu yugo wanu ŋa ni, an ga na non kita. Du do xoto, maxa sere ɲonto de, maxa sere xa poussé de, mais du do xoto an na ken noxu ne ken kita tanne, an nan duwawu xa dangani quoi, an ga na duwa. An ga ma Allan kutay duwawu dabari, ken noxu ne, ken duwawu wa jaabinde. Ustaz Fofana, dugo na a koni honne gelli himmenu tarungo xannen minan noxu ne ke kita quoi. Aywa, aywa, aywa. Ken ŋa ni multazim. Multazim. Ken ŋure wajibi ɲa ni. Allahu akbar. A hay Hajarul Aswad. A do Babul Kaaba do me naxa. Kaaba raqinne ke. A do gidi binne ke do me naxa. Jungunne ke be hayno ŋa ni. An ga na yeren kita. Nan xodon cembendi yeren ŋa. Nan kitu ku hillu tu, urewtu. Ken ni direct ɲa. Allahu akbar. Arno duwawunu. Amma Allan kutay duwawu dabari. Amma sumpu kutiye duwawu dabari. An ga ra duwawu su koni yeren ŋa, Alla wa jaabi. Ya, Ustaz Saxo, o na me haqiri ɲaxande xa. Sere be ga na daga, maxa duwan baane da. An na duwan caranun da. An na duwan marimun da. An na duwa duna do laxara. Maxa ti na million gabe. Ken ɲa ni Alla ga ra ken ko. A ti, فمن الناس. A gili gili soro yogo ni, من يقول, ga na, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Kun ga ni Alla duna baane kino i tan. Parce que yogo ni xa daga manan ni ken. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وما له في الآخرة من خلاق. من خلاق. Takken ta ken kama ndanga laxara kota. Himbe no xa do ŋa ni ke baane. Alla duna kini ŋa ta, duna kini ŋa ta. Ay go wadi, an ga kebe ɲa ga na Alla na kini ŋa. Ay go wadi an ta kini ŋa imme. Ke su ko mante, takken tange maxa laxara. An ken per. Allahu akbar. An ken per. Mi gonu xa wadi kun ŋa na daga. Kun na ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ke men do ke o siren ŋa. Ya do an po siren ŋa. Alla xeeri kini ŋa duna, ho sire kini ŋa duna, duna ho sire ke me su kini ŋa. A su wari. Laxare me ho siren cu kini ŋa. Ke ŋa na arjanna. Duna xo na, an ga ti duna ho sire. An na sage xa da an nin kisi nin tanga bakka jahannaba i be. Manin toxo halle. Manin toxo halle, ho ma toxo halle. من جوامع الكلم. Donc, ke ɲa ni ga do da ŋa ni, an ga na ri, ruknul yamani, an ga na ri yeren ŋa. An da hamba, gondo ma lagare ke, katanga kiɲa an ga ra joppa no ko kebe, an na ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. An da ken koni yeren ŋa. Allahu akbar. Mani toxo an da ŋa ni. Ho ma toxo an da ŋa ni. Xa yugo wadi, an ga na duna baane mundu. Ay go wadi Alla na kini an ŋa. Ay go xa wadi an ta kini an ŋa me. Mais ken cu dan ken perdi. Donc, ke ɲa ni hijanun ni killun toxi dudu ŋa ni. Nan daga Makka. N ga na gondo ma ŋari. Soron ga du susana, n xa ni du susay. Nan daga Alkaaba iramu. Nan daga Alkaaba iramu ŋa na kutu. Na yi gora an peqendi ŋa ni tanda ke ŋarini. Ken ta ho soro na ŋa de. Himbe ga ho soro na ŋa. Ken ni an na Alla ɲaaga. Nan duwa. Duwa ŋa ɲi na ho soro na ŋa. An da, parce que an ga dingira kebe, dingira na duwa ŋa jaabini. Dingira barkante ɲa ni. Dingira ni. An ga ti ya Allahu ta, Alla ga n jaabini. Allahu akbar. Arna ken nondo, o do. Amin, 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 amin. Silamini lomuna. Xa hono xa ni kunda gana, i gori du susa Alkaaba. Gari du susa Alkaaba. I gori du susa Alkaaba. Ewa, xuru yimme, Jabalu Rahma kamma. Fare alayhi Jabalu Rahma. Fare nti i maxa sete de. Allahu akbar. A maxa sere Jabalu Rahma de. Allahu akbar. Sere su an ga na kara ɲi me an da ndu kara. Allahu akbar. An da ham. Arafa gide kebe ganu ŋa ni. I maxa sete de. Gide ke go menta, an ta Arafa i med. Allahu akbar. A bange go A bange go nta. Donc i maxa ra. I maxa dabari. Donc, ke ɲa ni, i n daga ta I na duwawu ɲa, o su kawmanten danŋa ni, o kudi kuncu danŋa ni, inshallah. Amadu, faren misiden xa yigonu xa gana daga xari, i ga i na soron puse, i na gana inter, i ga mari hane, walla i gana ti i na ra ɲa moxo be, i na ɲa du. Noxunni go xa faren miside ke dinŋa ni. Faren ga da kono danŋa ni. Alayhi salatu wassalam. Nanti, himbe gi i minbaru ke. A di konpe ke do me naxa. Rawdatun min riyadil janna. Ken ni jardin ŋa gelli arjanna jardin ŋo noxondi. An da hamba. Donc, soron ŋa daga na me pour kuɲe do ken xa batten ŋa. Na me katu. O na nun xa kono o a xinun danŋa ni. Himbe no ga daga na hijun ŋa. I na katina ken dingira xatu. I na katina ken dingira tu. Ken dingira. A gondo manu ku. Gondo manu benu ga yi. Kun xa do miside ke kutten gondo manu. I nta bana de, tagumance be ga yi ken ni ken ni. I di kuɲa sokin. Voilà. Non. I kun gondo manu ku ga ni kebe yi. Miside ke kutten gondo ma an ga na ŋari. Gondo manu ku kammundi ŋa ni. An da décoration be ga yi. I ga da haramparondi ti kebe yi. An ti roxo kanji maɲa ni ga da yoray. Kanji maɲa ni ga da yori kun ŋa. Mais kanji ma ke ga nta hoho su yi, ken na rawdan noxo ɲa ti. Faren miside xase ke. Ay me miside xase ke. Donc, kuen kanji ma nta kun ŋa quoi. Faren miside xase ke haqqe. A haqqe. Kanji ma ke nta kun ŋa quoi. I ni haqqilen toxo ken xa dinŋa ni quoi. An da ham. Donc, ken ɲa ni hijana, a duwawu ŋa, a jaabinte ɲa. Terana ɲi me su duwawu jaabinte ɲa, surtout hijana. Surtout hijana. Donc, wa mundini maxa, i na duwawu danŋa ni. Bon, an ga tu kubenu xa, i ga na daga kita, i gonu ŋa no, i kun ga na kiɲe Madina yi. Bon, an xawa daga na Quba misiden di na, an daga na hari arkanu ili salli walla kun di me xawranu. I gonu xoni kun daga na setu gire ɲa kamma. I na ti woda xari Hiraye hay. I wo daga na Uhudi hay. I wo da ki gabe, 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 gabe. A na ɲi hijun golle he. An ga da ta kita kota be tanga maxa ta an daga. Xa na ɲa xo hiju ɲa golle ŋa ni keta. Kun kamanu. Bon, an ga tu dingiranu ani, noxunu ani, noxunu benu ga ni, comme an ta waxati su kita nan ta nan daga kun noxunu quoi. Dingiranu ani faren ŋa tenen ŋa su a ɲi ri na Quba. Quba ha miside ke. Quba misiden xoni. An da hamba, parce que miside hanani, silamaxu miside ɲa ni. A yan miside hana hana ŋa, silamaxu ndi ŋa ni. Faren ga ro Makka, a ga da miside hana be dabari ken do Quba miside ɲa. Juma hana ncalli, Quba ha miside ɲa di quoi. An da hamba. Wo kun ni dinan tagumancu yugo no ay. Kun tagumancu, o ga na daga. Nan daga kun xa jura. Basin tatay. No maxa raga nan to ga ma dabari. A wo ho bono no hijun ŋa, ken ta ho bono no hijun ŋa. Faren cunna ɲi nan daga Quba. Nan daga a jura. Nan daga Madina me, an ta hiju sartidi. Madina daga ɲi me nta hiju sartidi. O na ken pamu quoi. An ga na hari an ga ma daga, an ga ma daga hari Madina, an pi julla gantenye. An pi junca hantenye. Mais comme an ga nta ta kita nan daga noxo kebe, faren ti a daga i gida dingandi, na yoku ŋutu, na liku ŋutu, nan daga misidu njura, misidu sikkende. Aywa, aywa, aywa. Makka miside. Fare ɲime miside. Masjidul Aqsa. Jérusalem miside ke. An da hamma. Ku misidu sikki. Ken pallanta gemme. Nan likko ŋutu nan tangara miside juranta gemme. Allahu akbar. An da ham. Donc an ga ri jamanen di. An da ham. A xanunte ɲana an xada ŋana an xana ngiri. Nan daga ken miside nan daga jura. Surtout sere wa saxanu ŋa ni kebe gan pason da duna hadamarenmen cuya. Fare sallallahu alaihi wasallam. An daga ken ncaxuraŋa na jura. An da hamba. Donc kun cu di, sinon an ta hiju sarte di ŋa ni quoi. Inshallah, no gemni saba. O na ti mare munga, inshallah, i ro xirindini toujours. Wa 88 17, 88 17. I be ga ma noqu be hamu, awa, wala halaqendi, wala tirinde be ga maxa, ustaz ŋo yere, inshallah. Awa tirinde jaabini, biiznillahi tabaraka wa taala. Xa ro xirindi 88 17. Mare me goro wujine wara, o na ti arno da tuka ya Rabbi. Amin, inshallah. Mare me goro wujine wara. O na ti arno da tuka ya Rabbi. Amin, amin, amin. Donc, ken paxati ŋa, wa amaluhu maqbula. Hijana. Hijana ngollu. A gollen curagante ɲa ni. Allahu akbar. N ga na golli siro su ɲa. A ga loxo loxo. Allah wara ga na ndaga. Allahu akbar. Alla waragana. Donc, ke mbaxati ŋa, wa hasanatuhu muda'afa. Hijana golli sire, an ga ra golli sire su dabari, Alla wa jidini. Ma dama yuridu bi dhalika wajha Allah. An ga Alla me bane mundunu ti ken golli sire. An ga Alla bane yeso mundunu, an ga Alla bane baraje mundunu ti ken golli sire. Alla wa ken golli sire ragana. A wa sagene xa da wa jidini. Na jidandaŋan. Xomo ga da ko moxon be. Na denge ma 100000 ta. Golli siri bane ke be an ga da dabari. Donc, ke ɲa ni الحج أشهر معلومات. Hijun ni xasu dantanto ay. Xasu dantanto. Na wutu gelli. Mina xaso, naxan xaso bana. An da ham. Ku xaso ani hijun xaso ŋa. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Sere be ga na hiju golle ŋanne wutu, an ga ra hiju ŋanne wutu, ku xasu du bana be di ŋa ni. Ken paxati ŋa an na maxa rafasu dabari. Rafasu ne maniya. Ho ga ni ware kane ɲa kapalle ma gu ware kane. An na maxa ken digame koni ko. Madama an ga ra ŋanne wutu déjà. O da ŋanne koni yere. Hein? Ŋanne. O da ŋanne koni yere, ken kota. O to gona daga golli hana be ga dabarini. Ken na nan daga Quba hami, Zul Hulayfa, na ɲanqino ŋa na yiramu wutu. Yiramu wutu en palle. An ga ra ŋanne wutu. Ŋanne ke wutu en palle. Rafasun taxanu ŋa de. Ho ga ni yaxu digame ɲi, an ke laqqen ta xawa na lo ke ligida. Aywa, an ga ra hiju ŋanne ŋutu. An ga ra ŋanne ŋutu, an ga ra yiramu kutu déjà. Harandan kagume ɲegene dome. Rafasun taxanu. Aywa, kapalle maxun taxa. Kapalle maxu wari kane digame men taxanu. Ken taxanu. Surtout na yaxu dabari, na yaxu taxu, an ta ken, an ke laqqen taxa rono ken di. Haran ke ŋa na i habe misali. An ta ɲaana. Inda an ken xiri. Ou bien almami a na ga na tan na li xutuba xara. Ay. Inda haran xiri tal ho xay. An ken ke laqqe taxa ken di. An ken na laqqe mbugu ken di. An ke laqqe ke be an ga bakka yiramu kutu. Wala fusuqa, fasiqaxu xa nta no ŋa ni, fasiqaxu ni mani, ho ga ɲaana sababu na hadamarenmen bugandi Alla linŋun di ŋa ni. Maxa ken dabari de. Maxa ken dabari. O mare munŋa Alla di jarabi ti mani a ti sere ke ti minne ɲa. O wa mundini maxa gare na noqu kebe. Noqu barikante. Ni lahiya. An da ham. Noqu laxiyante. Noqu wa noqu kebe senne ɲa ga na Alla me ga da senundi. I ni duro xoto. I na sere ke ti minne ŋa i na ken toxono. Allahu akbar. O do wucce kebe ga sagene. I ga na kata walla xona sirende. Xa i ga na konto ken xoni. I ga na konto ken ŋa, i ni duro xoto di saga ke ken naxa, i na tu nanti na dingira ɲa dingira kebe. Alla me ga da senundi, na wure wutu, na ɲa noqu horomante. Duna su ka humara. Voilà, duna su ga kappe. An na sere toɲa. Wahayunu ga yanqana noqu kebe. Wahayunu ku ga yanqana noqu kebe. Vraiment i ni duro xoto. I na sere ti minne ko, i na kun ɲogonu tu kono ŋa ni quoi. I ni duro xoto, surtout, faren xaburun ga saxa dingira kebe Madina noxon di ŋa ni. Al Munawwara. Allahu akbar. Surtout, faren xaburun ga saxa noqu kebe. Sallallahu. Debe kebe di. Imamuna Malik no ɲi haren xatana bakka Madina de. Allahu akbar. Nanti nta sette haren ŋa de. Madina noxon na faren xaburun toxo saxa. Xaburun toxono, sallallahu alayhi wasallam. I ɲi haren lagana. I ga gesunu mi gana bugu kampa dunŋe na sete. Na sete. Imamuna Malik. Faren daru. Imamu Darul Hijra. Allahu akbar. Faren miside ke almami ɲen. Imamuna Malik. Be su ga ti Imamuna Malik. Faren miside ke almami ɲen. Mais a ma setu haren ŋa Madina noxon di ŋa ni. Allahu akbar. A ɲi haren gesunu. A da ga bakka, an da ke kampalu ŋa na sete. Allahu akbar. Donc, o ga ma ɲa kun ŋa. O no duro xoto xoni. O na horomantanga, a horoman mene sere ti minnu gona kumpa o ni toxono. O ni wara, parce que sere ti minne Alla o sere toɲana. Makka gani, Makka gani. Ken ɲimme su ni toɲaŋunde ɲi. A su toɲaŋunde. Sere ti minna na ke lak, a su toɲaŋunde. An ga ɲimme toɲana. A ɲimme. An ga ɲaana sobo nan du kari. Alla ti wala taqtulu anfusakum. Parce que an ga ɲimme toɲandi maniya. Himbe ga ɲaana sobo na watte kiɲaŋa an na wara. Ho ga ɲa sa na ɲonkin toro. Na ɲonkin toro ken ŋa ra. Magara yonki bono. Magara yonki bononde kiɲaŋa. Ken ŋa ra. Ken paramunte ɲa. Ken paramunte ɲa nan ken kamman na dabari. An ga ɲaxen torono. Ay goda na konanda, ay goda ntata konanda ŋan. Na toraŋa kamma. An ga lemmun torono. I ra nta konna da ŋa ni, mais a toranŋi kamma. An ŋi gonu ŋa tundini du batte ŋa ti sirgadinti de. An da hamba. Malikiyanu benu ga da ŋa, an ŋi toro. Malikiyanu ku benu ga da ŋa, an ŋi toro. Allah harunya daga di wara katta ŋa. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya na ɲa tangandi. Na ɲa tangandi. Kun koni. I nta Allah kutana, Allah ga ti na kebe dabari, wa ken kon dabari. An da ham. I na an ke ɲi me tangandi, ga ɲa ni. An ke ŋa kamma an ŋi torono hilla. An ŋa kun xa torono. An ŋa taxallemun torono. Sirgati a xeerin na minna. Xeerin na du do minna. An ŋa naburen bonondini. Nabure ke an da wa kitin laxara kota. Ma ka an da sere be ga na kahume. Ite taxanda be wari, ma laxara. Ma laxara kota. Ma saman cige. An na ken to ɲa, an na ya hay munduna ma. An da yogonu ŋa na taxu me kamma ke sallu waxati ma laxara kota, xa nta xa me. Xa nta xa me ŋalla. Donc, ke ɲa ni. Maxa daga toɲa. Kilun toxondi wala fusuqa. Fasiqa kun tano ŋa ni. Ho wani fasiqa ngulle ɲa wona kempo na toxondi. ولا جدال في الحج. Kutandi xoore xa nta no, na me kuta, na me gaja, gajan xoore, o maxa ken xa dabari. Ke ɲa ni Makka gajaŋen tano. An ke ŋa na wara kebe, ken na ti yanpin maxa. A ga di ولا جدال, ballon supportende ŋa ken noxondi ŋa ni. Xara ballon supportende paxa na toxono. Me haba kayinde no, me ma kayinde ɲa na noxondi ŋa ni. An da ham. Ay go wada an do kebe. A ga ganta équipe baane ŋa. An ŋa ma kana, an ma kana. Politique n xa. An da ham. O ma ke ke ŋa hana. Ay go xa wadi. Kebe me ga ballon ke me kata ŋa ma kana. An tantu. An ma ŋara bada. An ma ŋara bada. A ga na gaɲa tono na ya kamma, na hanna ya kamma. A ho ho ta kiɲan ke ŋa. Xa ŋa ma kana, ŋa haba kana. An da junubu kiɲa du. ولا جدال في الحج. Politique xa da ken toxono ŋa ni, IBK ŋa ɲi o, Ismaila Sise ga ɲa o ho ho ta kiɲan ke ŋa. An ke nan kore ke a birani. An na hanni ya kamma. I ya na xeerindi, i ya remun na xeerindi, i ya kallunu na xeerindi. An ke xalle na di kan. Gelli himbe ga na sura ga na kille dabari, an mobili ŋurte ga na bugu tay. An da xeeri kita. Ke ɲa n xa da ŋa ni xeeri. Sino a ho ho ntan kamma. I nta marumbo tawtu nanti xa da ga kini karsay. A di n supporter. Donc xa da xonna xu paxa na toxono ŋa ni. An da ham. Xorra kisu xonna xu mpo na toxono ŋa ni. Donc, ولا جدال في الحج. في الحج. Donc, ke su nta xawa ɲaana hijun gollundi ŋa ni. وما تفعلوا من خير. A xa na ho ho su dabari. Gelli xeeri golle. Nan toxo Makka noxondi ŋa ni. يعلمه الله, Allah wa a tu. Allah ya xeeri. Xeeri golle. An do sere diga yere suray, an da wa domi, an da yigandi. Xeeri golle. An da jimu lewto, an da kini sere, xeeri golle. Kontonte, an da dema. An da dema, xeeri golle. Xeeri golle. An da ham. Sere ma saha, an da serun xirini, xeeri golle. Allahu akbar. Xeeri golle nta ɲemene. An da gode tambi wutu, an da kini sere, xeeri golle. An da gode bane wutu, an da kini sere, xeeri golle. Allahu akbar. Donc, وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Allah wa a tu. Allahu akbar. Allah ya xeeri. وتزودوا. Xa da silihanda ɲa wutu de. Silihanda mpo sirin xa ni kebe. Ken ni التقوى, Allah n kanne ɲi. Arda ken ɲa ŋi kira. Amin, amin, amin. Inshallah. Himmenu ga da na hijira. An no di gemdi sahaba ŋa, inshallah. Ŋa tu i da fami kitaw ke wala halla xiri siri siri, wa siri an ga na daga Makkanu. Misali, ustazi, sere be ga na i no. An ke ŋono ŋa, ewa, doxo giri yere, Afrique yere. Ewa, i na an ken xiri talho ŋa. An ken na laxe lo ken di ke, ta an ga ɲaana kundu xara, ha? Na manxayen girindi ken di. Ken xa n xawa ba? Ken xarawa xabana kamo, par exemple, an ga na haw ku benu hayere, me on ta hijire. Nanti kara doxon su ga na ɲa, i na an ken xiri yere, an ke lanta mpor bakadi. Ono du tampindini. Yo. Ono tampindina de. Parce que i doxonu ku, i me do tanun tiya. O su na konno ta na linŋondi duya. An da ham, o su na konno ta na linŋondi duya. An ken digame ken ta ho surana di, an ga na ti tonŋu ŋa ke maxa lenki, xumbane ke bane xa wanqini. Donc, an ken baka ken di kambe. Ay. Parce que an xara ga na laxe ro doxo ɲeri. Donc, an ga na hiju ngollundi. Voilà. An ga na dangi kuɲinde do a da haju haqeri. Maxa telefonu ŋutu, an ga wo masala na doxoyinu binu ŋa. An nan daga da ŋallan batte. والنفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله. Nafaqa kebe an ga dabarini hijun gollundi ŋa ni. A wa xo min nafaqa kebe an ga wutu na ro Alla killen ŋa ni. Allahu akbar. An da ham. 2 850 000 kebe. An ga bugandini. Na ro hiju ke tara. Awa xoma an ga da wutu wa, na ro Alla kille go tara. Allahu akbar. An da ham. Alla wa soro xa xalle lagana na jidi dangani. Katta 170 tay, ma 10000 ta. Allahu akbar. Ma himbe ga pun ke ɲimme. Inshallah. Alla imana to. Inshallah, mari mu, o xirindini toujours 88 17, 88 17. A ro xirindini ke numéro yi, awa tirinde go sere be maxa, walla an ga mundana ustaz n kuɲi, walla demande ga na sere be ga me maxa, Alla, walla 07 25 19 91. Comme xason kara, o na émission tuga, 07 25 19 91. Keni émission ke numéro demande ngo ɲaana kati kebe. Xa xirinde ga na sere be maxa, an na xirindi 88 17. Mare me gollini. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah. Ba, Fofana ɲani? Ay, kani Darame. Non, Mahmoudou Darame ani. Ah, Darame, Darame, kon ba sun taxe. Koni Allah ko, kon ho taxe. Ah, vraiment, o ra ga ni sendar ka, o ra ni ra Darame. Darame. Ah, o ra ga ni miskine. Darame. Ange ne gare ɲani. Kambe na nda ko no ngara xara mu bere kina na mbere na kunya saga ni wa. Champion, champion ko ni na. Nu teringa na ma erreur ɲa ho ni na. Champion ko ni nga, inshallah. Manga ni ndema de. Ewa na Darame. War nu teringa ma erreur ɲa ho ni na. Am pa fel gani. Darame. Ah, kani yani. Ona do asu kunyini yani. Inshallah. Ora ga ni son teringa yani. Inshallah, itoro mari. Bon, kumeno ga telani na di ki mo gundo, a to, ustaz, ku Makka. A daga wakani. Ni tentam maxa, gode tam maxa. Esa lini daga. Inshallah, a ga ro xirindini 88 17. Esa 88 17. A ga ro xirindini ke numéro yi, awa tirinde go sere be maxa, walla kuɲinde go sere be maxa kata ustaz ŋa. A ga ro xirindini numéro ke toujours 88 17. O ti émission ŋa na joppe, an ke be ga da tirinkande joppa keta. Aminu be ga ŋa xadi, halla i xa tuwaxu lo na ri, i xa ga ro kitene na émission tirinka moxo be ni tuwaxu lo nda ri, lerin taxa lato, inshallah. Awa be su ni kapalle ma pakare ɲankandi, i go walla yaxare. Anu do soro benu go metu, Soninko ŋa émission a ɲaana tene su 14 heures pile, kati awa 15 heures ŋa. Awa be su ni kapalle man tuwaxu la ri, nanti émission ke, a ɲaana Soninkan xanne ɲedi, diinan kiɲandi ɲeni, awa ustazunu be go maxa yere Libreville yere, i na wala halla kun kiɲanda xay Soninkan xannen poxullendi, ɲaxambi maxa toxa maxa diinandi. O na ti ke ɲaana, ar nura xa gemundi sahaba ŋa. Inshallah. Inshallah, ustazi. Awa kita digal lagare be ga maxa katta tirinkandano. Tirinkandano digal lagare be ga maxa banni. Inshallah, o ni na wari. Surtout Omar mu benu siginten ŋa ni to o dan ke émission kiɲandinden ŋa tanan ŋa. Inshallah. Himbenu gi xalisi mugandi d'abord. O wi na warini. O siri, i dan xawaxa. I dan xawaxa. Parce que faaren ti sere be ga ma soron na wari, an ke lanta na wari, Alla na wari. O na ti na wari do baraji. Inshallah. Ar ni tuga. Amin, amin. Ar no di kisi fitna do balawno. Amin, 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 amin. Ar na barke ro do i dingani, ar na barke ro do lemnu dingani. Amin, amin. Ar na sutura dumante ɲaŋo di dangani. Amin, amin, amin. Ar na sutura dumante ɲaŋo di dangani. Amin, amin. Himbe ro xa ga ɲaana sababun xayi, na wara katta soro tananu ŋa, jamaanun tananu xayi, o na ti xa na wari i do baraje. Inshallah. An da ham. Digame be xoni nke maxa, tannu ono duro xoto. O ga ra ku benu kono na kuncu hawni toxonu ŋa ni. Inshallah. O ga ni xoy ballon supporter ndo hoy ndambe. Hari hiju golle ga hiti. Segati min nona kuncu hawni toxonu ŋa ni. Inshallah. Inshallah. Arna sa, arna. Arno gemundi saba ŋa. Inshallah, mare mu ke ɲo maxandini. Makka ke a xayri ta ɲemene. Sere su ga na daga an ga ra tawafunun dabari na dabari na surondi xo fare n ga ra ko moxo wo moxo. An ta an tambi kan ŋallanu xusu. An ga bane ŋutu na bane ŋaranu ma Alla ga ra junubu yaha na junubu sahanda, na awa xayrin cahanda, xo siren caha. Kendi be suni killun toxari. Sere su an ga na kiɲa Alkaba yi, ewa. An ga ma arjanna kita, a ɲimande. Kuwa sixallun siru halle. Arno daga gemundi sahaba ŋa. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Que je vous rappelle ces paroles de l'Éternel, s'adressant à ses fidèles. Écoutez, elles sont si belles. A ga émission ɲi sasa kunda, a duguta sasa kundu. Awa, soro be nu ga ɲi émission ɲonkollaŋa, ken ni Ismaila Fofana, a do Musa Saxo, i ga tini Bala Saxo. Ku ɲa ɲi émission ɲonkollaŋa lenki. يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات. Que je vous rappelle ces paroles de l'Éternel, s'adressant à ses fidèles. Écoutez, elles sont si belles. A ga émission ɲi sasa kunda, a duguta sasa kundu. Awa, soro be nu ga ɲi émission ɲonkollaŋa, ken ni Ismaila Fofana, a do Musa Saxo, i ga tini Bala Saxo. Ku ɲa ɲi émission ɲonkollaŋa lenki. يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات.